Abamenyi bensemo ya bo ma nyagiri iteresi kyo makondo na boigo chinsemo ochinde chinsemeyo ase award ya Kitutu Central uritkoji ale robari no maboko monene maga yukiguru pare yo eya bachandira sigeka gekogera chinga kichinyinge byanko babera kongu ko reta abamu abo abarwarete gosekera oyo mwabo asirire asika kirege tombe natukumanyiwa na dipon asanya. Nigo bomogoko monene gochia sabanya kenyoro babo maligi boteresi meye wodi ya Kitutu Central. Maega yoko igolerwa pare nyachinsemecho etanya kobororo samatuka maega. Kotoro no mo, kota no mo. Iga kenyoreke, tuabereke kurubiteresi kwenye magiri. Iona ajida kare, niaka yane ombwate bona 71. Kono ko twachandikire na mache gara tambe. Twachandikire obonjere ogo jigoete go kwa toro sana. Ka kitwabere no mo ke kare twaro ro mwesi migoita arubo irenjere ye kare ko jigo twigwete na kito kora kaki. Otoru siriti nyambo ba maiso. Ya twaroranga ne bikone bikoba. 1964 Kenya nyaruga. Ntwanya korra pare wetaga. Kitani ko mu isimi bunyarango biamono ko igwegero by'abantu bakwanete asege korekyo nigo bono baerero buya bwakero kwa eri emechando babere bagwetera samatuka maega abana baito bakugenda asukuru asekonyo gotoko nengeri kandi kitwaitire kandi imeke tutana ko kwana tokore nore na abana bono twarorira abana kanya bakugenda esukuru ara atambe bona babere ira yenye njoyongo kwana ibombwate miaka 74 anyo montaru ara na botoko bogori korwa paka gesarara togo ikagesarara tomenya konyorere gari otwa bogori paka bosomo akaro monta asirire gago ikera getare twa bogori paka igoro nyamagiri twabere no gokumia bono gari twarorire para ya atire ya tokea ne iria yonsi sese niwe na ndo butata bwa ko butanga ne bakko bwa ka bero bwa kana asinge bwa ko ramaya chingaki omo MCA bworogongo radio kinyarango abakawe kirana somurobilo yobugo siolia pare yenya budget yane mono yonkira liga banambia mono ikiagera para chance na begete bose project cyane chance na begete ase finance oya igatucho ko rubusta Governor Jones P. which implemented ikiagera oirechi contractor bono iga segendrete Nigo bonera erera ekerekeirire tere kororanga bamenyi bense meyega mbari nukuganio konene especially pare iga tore bono iga pare iga yare ngororo iga nero sana ime tarigari weta taripi weta ba wetara maguru kera munya gukwana ba nya gosekanga iga abagambi babere ba ko ba imyaka yonsi batakiro si pare iga bonse no ba ingote yabo igo lakini aiwachire watebirenga konyero siore ekero baro lebiragita libata kwigera ngike manepi walo pare ngolere ntoki cross wire Nigo bona iraniria mbuya mono guchesa bamenyi bense meywe aso kubwatirana kwabo ligo ikirania amagani abo abantu bitu bagaiga ingote bangambia mono ikiagara the moment na tebetenga usie bintu bire para eba buturete mete bakagenda ko kyomo ta kusintu bya bire para governor Simba na tobwate asikisi county itobobwate yatomusabirenya sai tomubwatsi na koria ira yugo chikogenderera goikirania amagenderero chinsemecho yaire getunugo amache moko gendare sana iyo ande bona anye twarire na bikire program iyo se budget tojo soma korande beki gesima igoro ga ngote binde gavana tubeki gesima igoro ga diga konya abantu bita amache banyora amache obosemi yangu chesa abantu ko bwata ebibande na bego kwerikia aso wake kura kura yobobe ebogo chorwa muno muntu ko wake kura igona enko basaba for now amagenda to kubakorera lakini igintu kya muhimu wate kura yao wate kibande to maegocha to ya baibuli baito chipata rinde meskiro chikugurwa bagenda mu niki cheki mwana tayo national government ose uyo county government abana baiga bospi ebategete baba besafi no muchumbe amono mu MCA na governor uripotiri kitoseni kiao kiagetembe kuruiga separa ya kio makondo gesarara utoke meye wodi ya Kitutu Central imeye bunge ya Kitutu Chache South ilitirana inkoro kwa Dipon
asanya.